Aql-aɣ bien, aql-aɣ bien d warrac-an. Ulac iɣeblan, ulac iɣeblan, très bien. Beur FM, 14h, 16h, Awal Tamazɣa avec Mohand sur Beur FM. Awal Tamazɣa, attan tuɣal-d akid-wen. Nnuba-agi, nnuba teqbaylit, teẓram, neɛṭi-d nnuba inebgawen lḥerma, mkul lḥedd si 2 alma d 4. Inebgi-nneɣ amezwaru ass-agi, isem-is Ɛmer Amerni. Acḥal iseggasen i t-nerǧa, acḥal i neṣber, anda akka yella, aniwer iruḥ, anda i yeffer iman-is, lḥaṣul, ulac les questions ur npozi ara, neqqar-as, aniwer akka yerwel urgaz-agi, netta gar Spenyul akked tmurt-agi n Fransa yeddawar kan, et pourtant, nerǧa, nerǧa, neṣber, enfin, yessufeɣ-aɣ-d un album, acḥal neṣber, iɛedda lcovid, ulac acu nɛedda ara. En tous les cas, l'essentiel, atan akid-nneɣ, ilḥeq-d ɣur-neɣ, ad s-iniɣ azul fell-ak a Ɛmer. Azul fell-ak a Muḥend, azul akk i wid i d-isellen. Surfet-aɣ ɣef, nesselḥeq-d ciṭṭaḥ-ines en retard, akken i s-yenna winna, netta, aql-i xedmeɣ-d yiwen ufooting, zegreɣ-d di tqenṭert-agi, tecfa-yi-d akk tidi. Aql-ik ad tebnuḍ lkamira. Teččureḍ d tidi. Atan mačči d akellex, ha? Yenna-yas winna, trefteɣ, mačči d yiwet, yenna-yas, on est au four et au moulin. Yernu sigi Paris tebloki s le marathon, ha? Ah ouais, oui, qrib walakin, qrib ddiɣ zzher, ubiɛd ɣer ɣef ḍar i d-ruḥeɣ s tazzla. Ma nniɣ-ak s tazzla, s tazzla. Donc, ça m'a fait un footing. Tagi d-tewteḍ ṣṣeḥ. Nnan ṣṣeḥ, mačči d akellex, ṭṭfeɣ-d ciṭ umiṭru kan akka snat les stations, ayen yeggran akk d tazzla. En tous les cas, l'essentiel, aql-ik akid-nneɣ, d inebgi-nneɣ ass-agi, merḥba yes-k ar nnuba-agi Awal Tamazɣa. Tessufɣeḍ-d amaynut, c'est un album, axackit. Mazal-ik keččini a Ɛmer, tḥemmleḍ taferka yella i izedɣen idammen-ik, l'ADN de l'Afrique daxel-ik i tella. Akkagi nekkini, yenna-yas winna, nekkni d Imaziɣen n Tefriqt Ugafa, d ayen kan i nella, ur nezmir ara ad nili d wiyaḍ, ha-t-an amek. Win yebɣan ad aɣ-rren d wiyaḍ, ad d-nini aha. Acu kan, artistiquement daɣen, amek i qqaren, s tẓuri, ama s ccna, ama s uẓawan, ama s teklewt, ayen akka qeddceɣ, itteffeɣ-d deg-s wayen i yellan deg-i, wayen i ttḥulfuɣ, ayen i tiktiwin-iw, ha-t-an amek. Et c'est un style, justement, Amarni, c'est un style, il y a un peu de ce mélange, ma imu qqaren nekkni ɣur-neɣ cṭaḥ lmodern, bṣaḥ tekkseḍ cṭaḥ i tferka daɣen, un peu de son africain. C'est ça qui fait aussi la personnalité de Ɛmer Amarni. Xaṭer ayɣer, tikwal sɛiɣ imeddukal-iw n Tefriqt, akka, ini-as winna Tefriqt talemmast, axaṭer d iberkanen, amek ad nini, d iberkanen. D iqehwiyen. D iqehwiyen. Neɣ d izeggaɣen. Nekkni ciṭuḥ akkagi, ini-as winna, sbeɣen-aɣ kan akka ciṭuḥ. Nniɣ-as i yiwen, nniɣ-as ɣur-k ad as-tiniḍ imi kečč d aberkan, ad ǧǧareḍ d afriqi ugar i nekkini. Acu kan keččini, yeqqar usamar, nekkini ugafa. Ama Lhend, Lhend meqqret. Ad truḥeḍ ar usamar, ad tafeḍ akk d iberkanen, ad truḥeḍ i usawen, isem-is, ar iduraren, ad tafeḍ akk d icebḥanen. Acu kan d Ihendiyen ukk, nekkni d Ifriqiyen. D acu kan, Tafriqt Ugafa tesɛa amezruy-ines iban, amezruy Imaziɣen, ha-t-an amek. Tesɛa amezruy, tesɛa aẓawan, tesɛa wacu i s-izemren i tferka. Axaṭer ayɣer Tafriqt Ugafa tejbed akkin arma d Niger, d Lmali, ama d, amek i qqaren, ama d Maṣer, ama d, d akka aḥric ameqqran di Tefriqt-agi, amek i qqaren, laṣel-is d Imaziɣen, ha-t-an amek. Yernu aql-iken la tettwalim, nniɣ-awen tizi tazwara, acḥal-agi yeqqim à ṭṭerf, tura atan tewweḍ-d nnuba anda Ɛmer yessufeɣ-d amaynut, tura amaynut-agi, eh ben, ihi rebɛa ssaɛa iruḥ, ihi ad t-id-neɣrem akken ilaq lḥal. Ad t-id-neɣrem a Muḥend. Attan ihi s taɣect tamezwarut sɣur-k. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ akka kra imeslayen, bien sûr. Uqbel ad, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef imseqqalen, ɣef l'album-agi, ɣef l'album-agi, ɣef uḍebsi-agi amaynut. C'est le principe d'ailleurs de l'émission. Aneggaru i d-ssufɣeɣ di 2014, isem-is Kani Kani, atan tuɣa. Ah, yettwassen. Voilà. Aneggaru-agi, Niqal yettuhegga uqbel abucḥiḍ-nni d-innulfan akkenni. Le terme aqbayli, abucḥiḍ. Akkagi, akkagi, ssma xaṭer snulfan-t. Nekk akkagi d ayen i ttxemmimeɣ, wagi d ṛṛay-iw nekkini, akkagi i ttxemmimeɣ. Ihi yeqqim kan akken. Nerǧa tagnit ahat anda ad d-iffeɣ. Ar melmi? Ar melmi, atan neṣber-as, atan ussan-agi waqila d ussan-agi kan i ilaq ad d-iffeɣ. Ara semmiḍ iweryan, iḥqan? Iweryan, iweryan, axaṭer wagi d tisɣarin, qqaren tisɣarin, ttandi d tifrax, ttaṭṭafen-d ifrax, ddren. Nekkini deg, amek i qqaren, un symbole, amek i d-nniɣ, azamul. Deg uzamul i s-fkiɣ deg unat isem-is deg uḍebsi-agi amaynut, iweryan, c'est-à-dire, am akken bɣiɣ ad ṭṭfeɣ tiremt, tiremt iddren, xaṭer afrux d ayen yettferfiren, d ayen ilaq ad t-id-teṭṭfeḍ idder. Nekkini ṭṭfeɣ-d tiremt, bɣiɣ ad ṭṭfeɣ tiremt tedder, i wakken ad taruḍ amezruy-inek n tura, ilaq ad tili tura. Ha-t-an amek, dagi d, amek i qqaren, d azamul i s-fkiɣ deg uḍebsi-agi amaynut, iweryan. Ha-t-an amek, ma tebɣaḍ ad tt-id-tesɛeddiḍ, xaṭer tella. Tella, tagi tella, teffeɣ-d le clip, atan di YouTube-inu. Tzemrem ad teslem, ma tidak nniḍen, ad truḥem ar tmeɣra i s-d-nhegga ass n 17. Justement, ad nehḍer ɣef la promotion-agi, akkagi, dagi di Lpari. Ad k-ǧǧeɣ ad d-tawiḍ taɣect tamezwarut, mbeɛd ad nuɣal ɣer l'album-agi, la tournée, le prochain spectacle. Akken i wen-yehwa, ini-as nekkni aql-aɣ akken ad s-nserreḥ kan am aman. Attan i lxaṭer-nwen akk taɣect-agi tamezwarut, tettɣal ɛmer ɛmer. Akka, taɣect-agi bɣiɣ kan ad d-iniɣ xedmeɣ-tt di Lmerruk akked watmaten-iw imaziɣen, isem-is Tamazɣa. Ah, xac-itt. Attan. Tamazɣa. Ayen i nettnadi mačči d awezɣi, d tadukli gar-aneɣ ad tili. Ayen i nettnadi iban am yitri, d tadukli gar yilelliyen ad tili. Tella iḍelli, tili ass-agi d uzekka Tamazɣa. Ayen i nettidir d lbaṭel aḥesri, bɣan ad ɣ-mḥun, nekkni nettwali. Ayen i nettwali t-iqebbel yeẓri, bɣan ad ɣ-nfun, nekkni nettwali. Nella iḍelli, nili ass-agi d uzekka Tamazɣa. Ilal n wass-a sbanen-d iḍelli, tidet iɣefren tban-d ass-agi. Ilal n wass-a beggnen-d iḍelli, ay abḥer tlelli, selfa s tdukli. Nella iḍelli, nili ass-agi d uzekka Tamazɣa. Nella iḍelli, nili ass-agi d uzekka Tamazɣa. Tanemmirt-ik a Ɛmer, axaṭer tagi d taɣect-agi d tamaynut i l'album-agi, axaṭer Tamazɣa, walaɣ mi d-tceggɛeḍ les titres-nni, walaɣ Tamazɣa, donc la chanson-agi d tamaynut. D tamaynut, tagi d-wwiɣ akkagi srid, d tamaynut, attan deg uḍebsi-agi amaynut, ara d-iffɣen ass n 17 di les plateformes de téléchargement akk sur internet. Wa ad yili uḍebsi-agi di tmeɣra d-nheggi ass n 17 dɣa di Eh, justement, le 17-agi, anda xedmet tameɣra, Ɛmer? Wid i d-isellen, ha-t-an amek, tameɣra nhegga-tt-id di Centre Curiel, dagi di le 19e, voilà. Isem-is, l'adresse, donc les renseignements. Akkagi, i wakken nexdem la promotion i yinaẓuren-nneɣ. Yenna-yas winna, aql-aɣ nekkni nekkat akk s yist, mačči d yiwet, mačči d yiwet. D acu kan, yenna-yas winna, ad t-id-neqdec, ad t-id-neqdec akken yebɣu yili lḥal. Akkagi, di Centre Curiel di le 19e. Win yebɣan ad iẓer, atan ad iruḥ la page Facebook-inu, Amar Amarni, wid yeṭṭafaren, ad afen l'affiche dinna, zemren ad réservin en ligne, ha-t-an le code direct, ma xedmen la page Facebook-inu, illa acheter les tickets. Donc, ad ken-yawi direct anda imukan-nwen, rxisit sur internet. Bien sûr, oui, ça coûte pas cher. Xaṭer tikwal ad as-nukaf tikkelt ar wass-nni aneggaru, tikwal, amek akken i teẓriḍ amek tura. Ulac imukan. Xas akka, tella yiwet, amek i qqaren, nhegga-d yiwet n tmeɣra nniḍen, ssmana i d-iteddun après, ur tt-id-neqqar ara tura. Nniɣ-as, ruḥet-d kan, isem-is, voilà, ass n 17-agi, di Centre Curiel, voilà, 16 rue Colette, kif s-qqaren, métro Crimée, métro Crimée, neɣ RER Rosa Parks. Ha-t-an amek. Tefkiḍ-asen-d akk les renseignements, voilà. Voilà, ɣef 8 n tmeddit, ini-as ruḥet-d i wakken ad tilim akk dinna mi ara nebdu, xaṭer ad yili leqdic n taklut, ad yili daɣen uẓawan, ha-t-an amek, aywa, s-yes ad, amek i qqaren, ad wen-d-nesnɛet aḍebsi-agi amaynut. Yernu ad tesɛeddim sswayeɛ igerrzen, axaṭer ma d-nruḥ ad nsel i uẓawan, i wakken ad nesɛeddi lweqt igerrzen. Atan ad s-nefk, ini-as winna satisfait remboursé, s trumit, akka. Ini-as win ur yeɛǧib ara lḥal, ad yeqqim ɣef tewwurt, ad s-d-nerr ayen i ixelleṣ. Awa, non, ɣef leqdic i txeddmeḍ, Ɛmer, je pense que lɣaci d-ittruḥun ɣur-k ḥemmlen ayen txeddmeḍ, d annect-agi. Akkagi, iban-iyi-d am akken nekk mačči d anaẓur n waṭas n yimdanen. Acu kan, wid akken i ɣ-iṭṭafaren, i ɣ-iḥemmlen, ḥemmlen-aɣ seg wul, nḥemmel-iten seg wul, dagi i d lfayda. Ini-as winna, nessaram ad yennerni ugraw-agi n Xali Ɛmer, akka. Akka. Wa yeqqar i wa, wa yessenɛat-itt i wa. Atan amek. Iweryan, iweryan, tfexdin iɛedda lawan. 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 Magnifique, Iweryan, Iweryan sɣur Ɛmer Amarni. Alors, vraiment, Ɛmer, même dans l'album, d wagi mu tefkiḍ balak ṛṛuḥ amezwaru. Et pourtant, mi d-tebdiḍ akka di aqeṣṣer-agi, tkumaṣeḍ s Tmazɣa. Balak en référence à l'émission-agi, neɣ isem-is Awal Tmazɣa, c'est symbolique. Nemyeɛqal mebla ma nefka ara ttiɛad, acu kan nemlal. Oui. Nemlal mebla ttiɛad, akka i axir, neɣ akka? Akka i axir, ouais. Donc, ha-t-an amek, donc, bah oui, Awal n Tmazɣa, nekkni d Imaziɣen, d Leqbayel, d Imaziɣen, ini-as xas, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, xas tɛeṭṭleḍ akka acḥal n yiseggasen ayagi, n'empêche terǧiḍ 10 snin, qrib 2014, 2023, d-nni 9 snin tura. Akken, yeah. Et quand même, acu, l'album-agi, est-ce que txedmeḍ yiwen le clip, neɣ déjà tu as tout clippé? Di l'album-agi, xaṭer ayɣer? Ini-as winna, i wakken ad tqedceḍ leqdic yetɛeddan, mačči wet kan tebzeg tiṭ-is, teẓriḍ amek? I wakken ad tqedceḍ tuɣect tgerrez, tesɛa ṛṛuḥ-is, tesɛa imeslayen-is, tesɛa aẓawan-ines, yernu d nekk i iqeddcen kullec. Je l'ai remarqué, ouais. Voilà. Uxxam, tteklaseɣ iman-iw, dɣa aḍebsi-agi nekk i t-yeskelsen akk deg uxxam. Deg uxxam? Akken ad teẓreḍ, nekk i ixedmen asekles n leṣwat, nekk i ixedmen lmiksaj-agi, nekk i ixedmen kullec, axaṭer ayɣer? Ɣriɣ deg-s, ssneɣ ad t-xedmeɣ, ha-t-an amek. U daɣen, yella yiwen n umeddakel-iw yelɛeb d la batterie, yezdeɣ di la Grèce, Creta. Ceggɛeɣ-as, aseggas-agi, zemreɣ ad tceggɛeḍ i yiwen, d ayen yellan. Ad k-d-iceggeɛ, i wakken xedmeɣ-t akken i ttḥulfuɣ, akken i bɣiɣ, s ṛṛuḥ-iw. Ssarameɣ ad iɛǧeb i wid as-isellen, d ayagi kan, ini-as winna, ha-t-an amek. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, axaṭer tura, inaẓuren n tura, xas ad yessewjed un album, llan deg-s 10, neɣ 12 tuɣac, neɣ tmanya, ça dépend. Acu ur t-id-issufeɣ ara ɣef tikkelt, ad yerǧu mkul, ad nini, mkul tlata wagguren, ad d-issufeɣ yiwet, ad s-ixdem un clip, ayɣer akkenni, ad yerǧu ad telḥu yiwet, uqbel ad d-issufeɣ tayeḍ. Axaṭer yewɛer lḥal tura bac ad tessufɣeḍ kullec ɣef tikkelt. Aseggas-agi ad tessufɣeḍ kan yiwet, tḍeqqreḍ akk akken ɣef tikkelt. Aseggas-agi kullec llan deg uẓeṭṭa-agi n l'internet, mi tɣabeḍ ad k-ttun, tfehmeḍ amek? C'est des jetables. Axaṭer nekcem deg wannar-agi, mi tɣabeḍ ad k-ttun. Ilaq, akkagi, mi tɣabeḍ ad k-ttun. Acu kan yewwi-d, iban-iyi-d nekkini, lḥaǧa ma ifat tesɛa azal-is, tesɛa lsas, akken yebɣu yili, tɛerḍeḍ ad tt-tneṭleḍ, yiwwas ad d-tban. Akka, ini-as nekkni d wagi d annar ideg, amek i qqaren, i nella, ur yeshil ara, d acu kan, s tebɣest i wakken ad nkemmel, ini-as nekkni, ha-t-an akka, wagi d abrid-nneɣ, nekkni akka d abrid-nneɣ. Win yebɣan, amek i qqaren, ad ɣ-d-ifk afud, anṣuf yis, ma yeɛǧeb-as leqdic-nneɣ, ha-t-an amek. Nekkni t-id-qqareɣ yal tikkelt. I tura amek ara txedmeḍ mi tezwareḍ i tagi, Imerwen, est-ce que Iweryan, Iweryan. Iweryan, winna ak Imerwen. Tsemma terwi, terwi. Leklip, tebɣiḍ ad d-tiniḍ leklip? Leklip, wagi xedmeɣ-as leklip. Oui, ma wagi walaɣ leklip-agi. Iweryan-agi walaɣ. Aseggas-agi qqareɣ, bac akken imdanen, ilaq ad sen-tettaǧǧaḍ cwiya, ama ad sen-tettakeḍ ad teɛraḍem ciṭuḥ, ciṭuḥ. S uneɛruḍ, aseggas-agi tura yiwen ur tettbessifeḍ ara yiwen ad d-yas ad k-iwali, neɣ, acu kan, ad s-tefkeḍ akkagi, ad iɛreḍ kra, ma yeɛǧeb-as, ahat ad d-yas, anṣuf yis, win yebɣan ad d-yas, ad d-yas. Nekkni ad nili, akka. Rnu ilaq ad t-id-nini, a Ɛmer, belli ad nɛawed isem-is ttiɛad-agi, ass n 17. Ass n 17. Le 17 mars, vendredi le 17 mars, atan s trumit. S trumit avec un R en plus, hein, un R. Akken i wen-ihwa. S trumit. S trumit. Xac kis tagi. La, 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 tagi. Xac kis, oui. Ad d-nini s trumit. Oui. L'accent beurre. Beurre. Bah oui, bah oui, tarumit. Tarumit. Ouais. Bah voilà, voilà. Atan tura, yenna-as, I'm self-conscious. Yenna-as tura, atan, kecmeḍ-iyi-d izi uqerru, atan ma nniɣ-d. Terwi lḥala. Aywa. Ciṭ taḍsa ad tilhu. Non, mais c'est bien, ayɣer akkenni, même keččini, tu es un artiste joyeux, tu donnes de la joie au public. S wanect-agi s wis k-ḥemmlen lɣaci. Yernu ma bɣiɣ ad sen-d-iniɣ yiwen n wawal, ad profitin ssmana uqbel Remḍan. Akkagi, mačči d ayen igerrzen dɣa, ma wagi wanect-agi? Ini-as winna, nekkni ad nili uqbel Remḍan, ad nili Remḍan. Mais déjà, wid yettewwun ur netteffeɣ ara, ad profitin ad ffɣen le 17-agi. Akkagi, ya, tella le 17, illa yiwet nniḍen le 24, acu tagi le 17, c'est, ah oui, d ttiɛad yesɛan azal-is meqqer, axaṭer imi ass-n ad nlɛeb akk tuɣac tijdidin, ad ilin akk inebgawen, imeddukal-iw inaẓuren. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, est-ce que ad d-tawiḍ ass-nni, justement, ad d-tawiḍ les albums, akked-ik, neɣ l'éditeur-ik, i wakken ad tezzenzeḍ, ad txedmeḍ, llan, bien sûr, dédicace, tout ça, bien sûr. Ad nexdem isem-is timlilit dinna, mi nekfa tameɣra, ad ilin akk iḍebsiyen-inu, tout à fait, les anciens, iqdimen, akked ujdid-agi, win yebɣan ad t-yawi, ad t-yawi, isem-is, ad nili dinna, ad s-t-id-nestenyi. D asxuǧǧeḍ kan. Ad s-t-id-nexjeḍ. Bɣiɣ kan, bac ad nuɣal ar yixef n wawal akken i s-yenna Muḥya. Voilà, donc en français bien sûr. Donc le vendredi 17 mars à 20 heures au centre Curial, à Paris 19e, métro Crimée, neɣ RER Rosa Parks. Voilà. Voilà, donc les infos, ils sont sur ma page Facebook, Amar Amarni. Voilà, donc même quand on est sur la page, il y a l'option acheter les tickets, donc il va vous emmener vers le site officiel pour l'achat des billets qui sont suffisamment moins cher. Oui, oui, bien sûr, oui, oui. Donc, prévente, c'est 12 euros. Sur place, 16 euros. Ouais, ça va, c'est très raisonnable pour la région Île-de-France, je peux le dire que c'est vraiment raisonnable. Honnêtement, voilà, nous, on voulait pas être gourmand, voilà, voilà. Eh, mais c'est bien, hein. On veut partager notre passion. C'est tout simple, quoi. Ma nniɣ-ak, ur yeshil ara akken ad tiniḍ d anaẓur n tẓuri ass n wass-agi, ma nniɣ-ak ur yeshil ara, atan skiddbeɣ. Aql-i ini-as kkateɣ s uḍar, s ufus, s uqerru, s tiṭ, s kullec. I wakken ad iliɣ deg wannar, i wakken ad ssawḍeɣ ahat ayen akka qeddceɣ ar wid i t-iḥemmlen, xas d kra, xas kra kan i yellan deg-sen. Nessaram ad ilin wiyaḍ, d ayagi kan. C'est le but, hein. Acu kan, jusqu'au bout. Voilà. Et justement, puisque aql-aɣ deg tqaɛet igerrzen, aql-aɣ, tanemmirt akk i wid i d-yettaken. Voilà, aql-aɣ bien, am akken i d-tenniḍ, a Ɛmer. Am akka, am kunwi, oui, normal. Wid i d-yeldin tawwurt i wakken ad aɣ-ssishlen tagnit. D ayen yellan. D ayen igerrzen, tanemmirt-nsen. Voilà, uqbel ad sellkeɣ nnuba-agi, ulamek ad as-nini kan i Ɛmer bqa ɛla xir, iqbu, xaṭi, awa, tagi ma kac menha. Nebɣa ad nernu amur. Wagi iban, acu, ad ɣ-d-yawi yiwet taɣect, anda nettili labas, anda nettili bien. Voilà. Aql-ik bien, mo. Aql-i bien, kaki. Aql-i bien. Ihi, taɣect-agi isem-is Aql-aɣ bien. Aql-aɣ bien, akk akken taɣect-agi di lxaṭer n warrac n taddart-nneɣ, yiwet tikkelt. Taɛerqubt. Taɛerqubt. Ttsellimeɣ fell-asen akk. Wid i d-isellen akk, bien sûr, hein. Nruḥ nexdem yiwet akken, neffeɣ yiwet, nexdem yiwet tuffɣa ɣer udrar, necɛel times. Ma nniɣ-ak s trumit neɣ s wawal-nni n ddin ɣur-neɣ, nella bien. Ass-nni sɛiɣ tagiṭart, bɣiɣ ad xedmeɣ taɣect tajdiṭ. Ma nniɣ-ak ula d yiwen umeslay ur d-iɛedda deg uqerru. Axaṭer ayɣer? Aql-aɣ bien. Xaṭer tikwal tɛerḍeḍ akkagi s walleɣ-ik ad txedmeḍ tuɣect, ad d-tafeḍ imeslayen. Wakken nella bien, dɣa nella kan bien. Dɣa imir-n tuɣect-agi, aql-aɣ bien. Axaṭer aql-aɣ bien. Ini-as d tiremt. Ɣef wayagi i k-d-nniɣ iweryan, swayes ad teṭṭfeḍ tiremt i wakken ad tt-tidireḍ. Tiremt-agi, ay anda telliḍ, am melmi telliḍ, dder-itt. Xaṭer ha-t-an amek. Et juste pour revenir sur les nnuba-agi, je rappelle quand même que cette émission, vous allez la retrouver sur la chaîne YouTube de Beur FM en podcast et vous allez retrouver les lives de Amar avec la radio et puis en même temps les dates qu'il vous a données. Awal aneggaru ɣur-k a Ɛmer, surtout taɣect aneggaru sɣur-k, oui. Awal aneggaru, kan ad d-iniɣ i watmaten-nneɣ di Montréal, nesɛa yiwet la date le 20 mai. Voilà, le 20 mai, à Montréal. Très bien. Donc, il y a un concert aussi. Voilà, donc, c'est bien de le dire, parce que là, tettruḥum akk ar Canada. Neqwa di yal tamurt. Awi d-ufan. Ah, bah oui. Seḥwin-aneɣ-d akk si tmurt-nneɣ amu. Acu ara nexdem? Twalaḍ amek? Tura timura nniḍen, tura timura medden akken i s-yenna gma Akli D, tura timura i medden, voilà, tamurt-nneɣ nexla-tt. C'est une belle phrase. Akka, d ṣṣeḥ. Donc, aql-aɣ bien, akken yebɣu yili lḥal, i wakken ad nkemmel ar zdat, ilaq ad nili nsibn n tiremt. Akka? Akka. Ihi, mala, ttan di lxaṭer-nwen, aql-aɣ bien. Aql-aɣ, ad s-d-nɛawed. Ad s-d-nɛawed, ulac aɣilif. Ḥuzayt ṭṭabla-yagi, maɛlic. Voilà, c'est du direct, hein, je vous assure, hein, il y a... Mais j'aime bien, j'aime bien. Eh oui. Aïe, aïe, ad s-nɛawed, aïe. Aql-aɣ bien, aql-aɣ bien, d warrac-nneɣ, ulac iɣeblan, ulac iɣeblan, très bien. Aql-aɣ bien, aql-aɣ bien, d tullas-nneɣ, ulac iɣeblan, ulac iɣeblan, très bien. Nebɣa ad nexdem taɣect, taɣect d tajdiṭ, xuṣṣen yimeslayen, i wakken ad d-asen, i wakken ad tt-ṣeggmen, laqen wuguren. Nebɣa ad nexdem taɣect, taɣect d tajdiṭ, xuṣṣen yimeslayen, i wakken ad d-asen, i wakken ad tt-ṣeggmen, laqen wuguren. Acu kan, aql-aɣ bien, aql-aɣ bien, d warrac-nneɣ, ulac iɣeblan, ulac iɣeblan, très Très bien, ay Namuh. Aql-aɣ bien. Aql-aɣ bien. Aql-aɣ bien d warrac-nneɣ, ulac iɣeblan, ulac iɣeblan, très bien. Ɣenni-d yid-i a Muh. Nebɣa ad nexdem tizlit, tizlit d tamaynut ɣef n yimeslayen, i wakken ad ḍallen, i wakken ad d-banen laqen wuguren. Nebɣa ad nexdem tizlit, tizlit d tamaynut ɣef n yimeslayen, i wakken ad ḍallen, i wakken ad d-banen laqen wuguren. Maca aql-aɣ bien. Aql-aɣ bien. D warrac-nneɣ, ulac iɣeblan, ulac iɣeblan. Très bien. Aql-aɣ bien. Aql-aɣ bien. D tullas-nneɣ, ulac iɣeblan, ulac iɣeblan. Très bien. Barabdabipo papipom, barabdabipo papipom, papipom, papa, barabdabipo papipom, barabdabipo papipom, papipom. Barabdabipo papipom, barabdabipo papipom, papipom, papa, barabdabipo papipom, barabdabipo papipom, papipom. Aql-aɣ bien, aql-aɣ bien d warrac-nneɣ, ulac iɣeblan, ulac iɣeblan, très bien. Aql-aɣ bien, aql-aɣ bien d tullas-nneɣ, ulac iɣeblan, ulac iɣeblan, très bien. Aql-aɣ bien, aql-aɣ bien d warrac-nneɣ, ulac iɣeblan, ulac iɣeblan. Très bien. Aql-aɣ bien, aql-aɣ bien d tullas-nneɣ, ulac iɣeblan, ulac iɣeblan. Très bien.